بسم الله الرحمن الرحيم. النوع الرابع, диълагӀа дакъа, من 13 نوعا, 13 даькъех. حروف, хьуруфаш да, تنصب الاسم المفرد فقط, духхьал цхьан исма насб деш. فقط яхар, только яхар да. ТӀаккха укхаза исмул муфрада ма йоагӀий цо? ЙоагӀаций? ТӀаккха вай фу аьннадар, цхьайолча муфрад аьлча, со кхетадеш дар фу хул аьннадар вай? Жумлат ца хиларе, жумлат ца хиларе. Цкъа маӀан из хулар цун. Жумлат яц яхаш, да? Цхьаькха муфрад аьлча фу кхетаде йиш я аьннадар вай цо? Мураккаб ца хилар да аьннадар. КхоалагӀа муфрад аьлча цох кхетаде йиш яр таснияти, жамӀи дац яхар кхетаду аьннадар, аьнна деций? ТӀаккха данный момент укхаза дувцаш дола муфрад ма жумлат йоацаш дар да шоана укхаза. Значит, жумлат йоацаш йола муфрада насб ду цу хьуруфаша. ТӀаккха цу чу фу хила йиш я? Тасниташ хила йиш я, жамӀу хила йиш я, мураккаб хила йиш я насб деш цу хьуруфаша. Кхетий? А вай жумлат хургья? Хургьяц. Цар насб деш хургьяц жумлат. وهي, уж хьуруфаш, سبعة أحرف, ворхӀ хьарф да. أحدها, цу ворхӀанех цаӀ, الواو, вав да. بمعنى مع, مع маӀан долаш доагӀаш дола вав да из. نحو: استوى الماء والخشبة санна. استوى الماء, хий дӀадийсаденнад, والخشبة, из хий дусташ йола. Хьалха Нил хьалаайдалча, Ӏадаж Ӏочудалча, юсташ цхьа ас хиннай цар, мера измерения хиннай цар. Хий хьалаайденнад, айденнадац хьожаш, хӀана аьлча цу хица хиннад цар деррига вахар. Нил дий, Египте. Из хий хьатӀадаьлча, царна чӀоагӀа накъа доалаш, хьачууза йиш йолаш, шоай болча бешашка хьачухеца йиш йолаш. Из юха отлив хилча, юха из деш. Уже шоай, фу оал цох, шоай планаш йолаш хиннаб цар хӀама, кхетий? Хий хьалаайдалча, уже шоай планировать даь хӀама дӀадоладеш хиннад цар, хий Ӏа тӀехьашка доде, планаш тӀехьашка йоахаш хиннай цар. Иштта вахарца связан деррига дукхагӀа цу хица хиннад цар. ТӀаккха из хий дусташ цхьа ас хиннай мер Ӏочуоттаеш хиннад. Линейка мо хӀама хиннай, хьалаайденнад, айденнадац хьожаш, кхетий? Вот из да цо яхар. استوى الماء, хий дӀанийсденнад, والخشبة, цу хий дуст, хин бустам беш йола хӀама дахчаца, дахчан хиннай из хӀама, хашабат, дахча ма дий. Цу хашабат оалаш хиннай цар, цу мера измерения, цу хашабат оалаш хиннай цар. Гой хьона укхаза, استوى яхар ер افتعل вазн я. Корень سوي хиннай цун. ТӀаккха استوى яхар, استوى хиннад, из افتعل баб да из, деций? استوى يستوي استواء. ТӀаккха الماء яхар цун фаӀил да, дий? Вав, вав да بمعنى مع маӀан долаш да вав да из. مع фу маӀан дар вай? Вместе с. МаӀан дар из, деций? ХӀа, цхьан зарф маӀан долаш дар, مع, деций? Зарф я-кх مع. А الخشبة яхар مفعول معه ала деза цох. Укхун насб даьд гойш. А вай мансубаташ еш хай Ажуррумийта чу. Да, مفعول به ма мишта дийшар вай, дийшар да даха дерса. Цу тӀехьа ӀодоагӀа مفعول معه яхаш тема. Цига дувцаргда ер цига чу, цхьаькха из, إن شاء الله تعالى. Вай дувцараш, хӀанз вай дешар бац, жардаш да хьурфаш дац. Дац, да, чакхдаьннад хьурфаш, хьурфаш чакх ма даьннад. Чакхдаьнна, уже вай ювцаш латташ дола диълагӀа дола дакъа да. Хьурфаш да ераш, но фу деш хьурфаш да ераш? МалагӀа хьурфаш да ераш? Насб деш дола хьурфаш да ераш, деций? Духхьал муфрад йолча исма насб деш дола хьурфаш да ераш. Цудухьа вав царна юкъе да йоах. الخشبة яхачох фу оал вай? مفعول معه да оал вай цох. مفعول معه да из. ТӀаккха гой хьона, из хий дӀанийсдалар сенца хиннад, цу дахчаца дӀанийсденнад из тӀаккха. Из фу маӀан долаш леладу, مفعول معه? Масала, масала. ХӀа? Вав Ӏатф долаш дарий вай? Вав Ӏатф дац вай. ХӀа? Ер Ӏатф дац шоана уже, да? Значит, вайна цхьаькха вав гучадаьлар-кх. Вавул Ӏатф дар цаӀ дарий? Вав مع маӀан долаш вав дар дарий цхьаькха. Вав جواب بالفاء дарий, а дувцаш дола, نواصب المضارع дувцаш, итт дар-кх уж, царна юкъе вав дар деций? Вавул жамӀ оал цох. МудариӀ хьатӀадоагӀаш, أن лоархӀаш, цун насб деш мудариӀ. Иштта вав дар дарий, уже кхоъ дий вай вав? Вавул къасам дарий? Вавул къасам дар диъ дий уже? Вот. МаӀан уже дукха хьаурла. Хьал сирту со дӀавахар, والنهر яхар. Хи цани. Ой. ЧӀоагӀа теркам бе деза. Ӏатф да хӀама, мишта хул? مع, مع ди валла. Хи ана гӀар а хул. Дац. Ӏатф да можно, нахиста. Ӏатф доаллаш хилча. Со дӀавахар. Хий дӀадахар. Хий дӀадахар. Иштта бича тӀа ди. Со дӀавахар, когаш дохаш. Хий дӀадахар, когаш дохаш, ама дий. Подходит деза. Значит, укхаза рафӀ де йиш йоацилга хоам хац. Насб де деза, значит. Насб деш مع маӀан подходит дой хьо шо. مع маӀан подходит дой, дута, диз дой, кхыдар оттадой. А кхыдар мишта да цига? Хила йиш ма йий цига, хила. Текст хьа зерийци, кхера яь йиш ма йий текст. А, насб цу вав. ХӀанз хийла моменташ нийслу, ду буаш валхо я, Ӏатташ валхо я, хеташ, из подходит де йиш йолаш. Къасам да. Къасам да хьо, дац хьо хеташ. Хийла тарлу, مع да хьо, مع маӀан долаш да хьо, я Ӏатф да хьо, тулаш хул вали. ХӀанз данный момент سرت والنهر. Хица дӀавахар со, йоах. То есть по реке дӀавахар со, йоах цо. Хи тӀа гӀолла дӀавахар со ма йоах цо. Хи Ӏодужаш дола хи дий, цу теченех. Иштта гӀолла дӀавахар со, йоах. Масалан, قرأت، хӀа? قرأت والمصباح. Фу яхар да? Аз дийшар, лампо дийшар. Да? Мишта дийцад маӀан? Мишта дийцад маӀан? Лампа. Вот. Аз дешача хана лампа яр соца яхар дий из? Аз дийшар свет. Я читал под светом, или же? Иштта маӀан да цун, кхеташ? Сердал. Сердал цани, хӀа. Сердал дийшар. Кхеташ? ТӀаккха, масалан, خرجت. ХӀа? خرجت, со араваьлар, وطلوع الفجر, масалан. يا سلام. وطلوع الفجر. Ой. Я вышел с рассветом, оалий? طلوع الفجر. Сердало хьакхетташ араваьлар со. То есть со хьаараваьлча хана сердало хьакхетташ яр яхар да из, дий? خرجت وطلوع الفجر. Вот из вав да из. مع маӀан долаш дола вав. مع طلوع الفجر. Подходит деш хулий, значит, вав مع маӀан дола. Деза да тӀаккха. Идафат да цо. مضاف، مضاف إليه. Исм я, مع حرف مجر. Дальше. Цу насб дой. Цу насб деш хилча из مع да, хӀанз укх хьаяхача беса хилча из مع да ховдеций из? Цунда тӀехьара дош дий? Хьаракаташ доацаш ма дий хьажа. Деций? Хьаракаташ доацача хана или еш хулац, хулац, Даьла, иштта оттаде со хьона, иштта эттача ер бахьан хургда хьона. Хьайди, цудухьа хьаракаташ доацаш деша Ӏомалуш ма дий вай. استوى الماء, хий дӀанийсделар, والخشبة, дахчаца. Вода сравнялась с водой. Ой, с этим. Течением. А, с мерой. С мерой измерения. С меркой ала мегаргда сона, кхо мишта. المفعول معه яхар, هو из المذكور, Ӏохьоахадеш дар да из, بعد الواو, вава тӀехьа. الكائنة, хинна дола вав да-кх из, بمعنى مع маӀан долаш. Кхеташ, из да йоах цо مفعول معه. Значит, والنهر والمصباح وطلوع الفجر والخشبة яхараш, уж дерригаш фу я? المفعول معه да из. ХӀана аьлча вава тӀехьа Ӏохьоахадеш да уж. مع маӀан дола вав да, цунна тӀехьа Ӏохьоахадеш да. Из сенна хьоахаду из хӀанз, из ювцаш йола مفعول معه сенна хьоахаду? لمصاحبة معمول فعل. Е лам дий, لمصاحبة, е лам. ТаӀлил лам дий, дош? ТаӀлил маӀан да е лами, йордаш дола лам. لمصاحبة معمول فعل. ФиӀли маӀмул цхьана сопровождаться дацаларг хьахайтар духьа хьоахадеш да из. То есть, действие хьаеш вола маӀмул я цо, фиӀл цхьаьна. استوى الماء йоах цо. استوى яхар фиӀл да, фу яр, ماء яхар маӀмул я. Ӏамили, маӀмули. ضرب زيد аьлча. То есть زيد яхача Ӏамал яр фу я? Ӏамили ضرب я. زيد маӀмули. Шийга Ӏамал яр, цунга кхычо Ӏамал яр, значит, ضرب из Ӏамал яр, яр. Вот из йоах цо, из مصاحبة معمول فعل. ФиӀли маӀмули, цунца цхьана хилийтар духьа Ӏохьоахадеш яр из йоах цо. То есть фу яхар да из? ХӀанз استوى الماء аьлча, мичай укхаза маӀмул, мичай укхаза Ӏамил? استوى аьлча, Ӏамил ма йий? Е. الماء. Яхар маӀмул. Вот. Из цу фиӀли маӀмули шиъ. А? ФиӀли маӀмул царна цхьана хиннилга хьахайтар духьа, из мафӀул маӀахӀу Ӏохьоахдеш да хьона, йоах цо. Тайп? ХӀанз хьо араволча хана серло хьакхеташ хиннай, хиннаяций? Хьо аравалар царна хьакхеташ хиннай, хиннаяций? Вот цхьана сопровождаться даьдий цо, хьа выходази, фу яр, рассветази. Цхьана сопровождаться даьдий цар, вот цудухьа Ӏохьоахаеш яр из я хьона, йоах цо, мафӀул маӀахӀу. خرج яхар тӀаккха из. Ӏамил я. Ӏамил я, ту яхар маӀмул я. وطلوع الفجر яхар واو بمعنى مع маӀан долаш да. مفعول معه. مفعول معه да хьа طلوع الفجر. مضاف, مضاف, مضاف. الفجر яхар مفعول معه да аьле. Аьлар. Из яций маӀмул? Из я-кх маӀмул. О, яц мича йоах, لمصاحبة معمول الفعل. Цу фиӀли маӀмулца цхьана хиннилга хьахайтар духьа, из маӀан хьалуш Ӏохьоахаеш я, йоах цо. Укхаза хьаяхача, маӀмул яхача, ловш да духьал фаӀил да. ХӀанз данный момент фаӀил да из. ФаӀил. Ну, фаӀил, мафӀул бихӀи, тӀехьа Ӏамал йоагӀаш, джар, мажрураш, зарфаш, еррига маӀмулаш ма хулий. Ӏамил цаӀ мара хилац, дукхагӀча тӀехьа Ӏамал йоагӀаш цар маӀмулаш хул. ФиӀли именно главный Ӏамил хул. Ӏамил, управляющий. Управляющий слова. Главный фиӀл хул дукхагӀа ма йолча. Управляемый, да. ТӀаккха цаӀ даьларий вай хӀанз вав? Насб деш дар вав. Даьларий вай цаӀ? Вот. وإلا да хьона шоллагӀдар, йоах цо. То есть насб деш долча хьуруфех шоллагӀдар إلا да. Из للاستثناء, истиснаъ леладу. Вай дийцадар истиснаъ фуд аьннадар вай? إخراج الشيء عما دخل فيه الأول аьннадар вай, деций? ЦаӀ шоллагӀчун юкъера даккхар дар, деций? Вот из маӀан долаш дола إلا да хьона. نحو جاءني القوم, нах баьхкар со волча, إلا زيدا, Зайд мел вацар. Вот из حاشا дарий, حاشا, عدا, خلا. Дарий истиснаъ. Уж хьуруфаш ма дарий цу хана, джар деш деций? А ер إلا да, тоже истиснаъ да, уж санна, но укхо фу ду? Укхо насб. Ер хьарф да. Укхо джар дора, вукхар. ومعنى الاستثناء, истиснаъ яхачун маӀан цох ловш дар. إخراج الشيء, цхьа хӀама хьаарадаккхар да, عما دخل فيه غيره, кхыдар чудахача чура цаӀ хьаарадаккхар да, йоах цо. Кхыдар чудахача чура цаӀ хьаарадаккхар. То есть Зайд хьаараваккхар да, къам чудахача хӀамах, да? Из хиннавац. عما دخل فيه الأول, яӀни. Цига أول аьнна, укхаза غيره йоах. Цхьа смысл я-кх из. فقد أخرجت زيدا. Зайд хьаараваьккхар-кх Ӏа من المجيء, хьаварах. То есть Зайд хьавена, нах баьхкар со волча, ну, Зайд венацар яха маӀан доал цун тӀаккха. Цудухьа юкъера ваьккхав Ӏа из, хьавена воацар. Кхы малагӀа да хьарф? ويا да, نحو يا رجلا санна. То есть ер тоже насб деш дола хьуруфех цхьа хьарф да, йоах цо. Нидаъ хьарф оал вай цох. نحو يا رجلا ويا عبد الله ويا خير من زيد. يا رجلا, ва саг, ва маӀа саг. ويا عبد الله, ва Даьла лай. ويا خيرا من زيد, ва Зайдал дикагӀвар. Иштта маӀан леладу. ТӀаккха ераш мансубаташ да, вай дувцаш дола ажрумияташ мансубаташ дий? Цу чу нидаъ полностью укхун, иӀраб мишта лу укхун, малагӀа условеш я Ӏамал яйташ хилча, мишта хила деза, деррига цига Ӏодувцаш долаш да шоана. Укхаза кхы хьоахаду цо подробностеш. Просто насб деш дола хьарф да оал укхунах. وأيا да хьона, тоже нидаъ хьарф оал шоана цох, أيا яхачох. نحو أيا رجلا وأيا عبد الله وأيا خيرا من زيد. А дац хӀанз со хьадувцаш мичахьа леладу. وأيا да نحو أيا رجلا, тӀаккха وهيا да نحو هيا رجلا, وأي да نحو أي رجلا, والهمزة да نحو أرجلا. Уж дерригаш, وهذه الخمسة, гой, وهذه الخمسة, ер пхи хьарф للنداء, нидаъ леладеш да, кхайкара. ومعنى المنادى, мунада яхачох ловш дар. Мунада хьанех оал аьннадар? Цу нидаъ хьарфа тӀехьа ӀойоагӀача исмах оал аьннадар вай. Вот из мунада да. ومعنى المنادى, мунада яхачун маӀан, цох ловш дар, هو المطلوب إقباله, шийгара хьаверзар дӀадехаш вар ва из, йоах цо. هو المطلوب إقباله. المطلوب, шийгара дӀадехаш вар ва из, إقباله, из тӀаверзар. Сенца дӀадех цунгара из? بحرف, хьарфаца дӀадех цунгара из, نائب, увтташ дола хьарфаца, مناب أدعو яха дешаш гугметта. لفظا, лафзанга. То есть, أدعو яхар, я зову яхар ма дий, دعا яхар, звал яхар да деций? دعا يدعو، غزا يغزو. Дий? غزا يغزو، دعا يدعو. ФиӀл да-кх из, деций? دعا мади да, يدعو мудариӀ. А يدعو яхача предложени чу أدعو хургьяц, я зову маӀан доацаш. Со кхайк. ТӀаккха из أدعو яхачун кулгметта из дӀадаьккха, Ӏарбаша я дӀаоттадаьд хьарф. Хетий? Я яхари, я Дауд яхари, أدعو داود яхар, Зайд, Даудага кхайк со яхар да из, деций? ТӀаккха хьаверзар деза-кх сона, деций? Сога хьаверзар. Цудухьа кхайк со, цу хьарфаца кхайкаций? Цудухьа йоах укхо. يا داود أدعو. يا داود. Хьал, ومعنى المنادى, мунадах ловш дар, هو المطلوب إقباله, шийгара тӀаверзар или хьаверзар дӀадехаш вар ва из. Ну, сенца дӀадех цунгара из? بحرف, хьарфаца, посредством частицы яхар да из. نائب, дӀаувтташ дола хьарф да-кх из, مناب أدعو. То есть заменяющей частицей مناب أدعو, глагол أدعو. Из أدعو яхачун кулгметта ма увттий хьа я. ТӀаккха цун лафзанга дӀаувтт, в произношении. То есть أدعو лоархӀ, хетий? أدعو лоархӀ, а я хьадоаладу лафзанга. В произношении. أدعو алац, я дӀаоал цун кулгметта, лафзанга заменять ду цо, деций? Из яхар да из. نائب مناب أدعو яхар. То есть قائم مقام أدعو яхар да из. ДӀаувтташ дола хьарф. Ва, Амир. مناب أدعو. А укхаза يا زيد ала деза, ала. Алаш. ДӀалахе يا رجلا яхар. Ну, из накират дувцаргья яхаш, цудухьа шуга заранее даьннад. Мансубат чу ца хай. يا زيد маца ала деза. يا زيدا фу я, يا رجلا маца ала деза. Цига дувцаргда. نحو يا زيد санна. Ой. أو تقديرا, или же такъдирах заменять деш хургда из. أدعو яха дош дий? Я яхаш дола хьарф дий, то есть такъдире хьадоаладеш хургда йоах цо. نحو يوسف أعرض عن هذا. Ой. يا يوسف хиннад, ай, يا يوسف хиннад. Къуръан аят да-кх, يوسف أعرض عن هذا яхаш дий? ТӀаккха цу метте я лаьрхӀа доал تقديرا. Кхетадеш дий? يا يوسف аьнна лоархӀ смысл. ХӀанз вай оалаций, йой, Дауд, ца оалаш, Дауд аьле хьакхайкаций вай? Я дӀадоаккх, доаккхац? Из мо Ӏарбаша дӀадоаккх из. Мухьаммад аьле кхайкаш сразу, я доацаш. Хетий? Ну, такъдир лоархӀ лоархӀац. Произношение дӀа ца оале. А Къуръан аят Юсуф мишта яхар? يوسف أعرض عن هذا яхаш доагӀа. Кхетадеш ва? ТӀаккха. ويا яха дош дий йоах цо, ويا яхаш дола хьарф дий вай дувцаш дола. اختصت, из къоасташ да, или къаьстад из, بأن ينادى بها, цунца кхайкаш хиларца, القريب, юхерча сагага, والبعيد, гаьнарчунга, والمتوسط, е юхе, е гаьна воацачунга, юккъе волчунга кхайкаш хиларца къаьстад из йоах цо. То есть, из фу яхар да? Я яхаш дола хьарф дий, юхерга кхайкача хана использовать деш да, Ӏо гаьна латтачунга кхайкача хана использовать деш да. Цу юхе ва ала йиш йоацаш, е сол гаьна ва ала йиш йоацаш, юкъе латташ вар вий, мутавассит. Цунга кхайкача хана использовать деш да из я. دون أخواتها. Ну, цун ахаваташ ма дац иштта. Ахаваташ малагӀаш да? أيا، هيا، أي. Да вий, говорится. Уж иштта дац йоах цо. Именно я иштта къоасташ. То есть, из я особый да из йоах цо, кхычарна юкъе дий, особый иштта да из йоах. اختصت яхар фу да? Обосабливаться да цо, именно особо иштта хул из. Хьакъаста ала. Хьакъаста ала мег, ну. اختصت, хьакъаста, укх мади ма доаладий, оаш цу доаладаре мудариӀ маӀан даккха шоаш, шоашкара, дика кхетаргволаш, хьакъаста из. Хьакъаьстад. Хьакъаьстад ала хьа безам бале, хьакъоаста ала дика кхетаргвале иштта. دون яхар зарф дий? دون أخواتها, ахаваташ доацаш. А دون ший насб даь яц, мабни да из дош. Мабни. اختصت хила деза, дезий? اختصت латтац хьажа. اختصت яхар да. اختصت. اختصت яхар да. اختصت из дале, тӀаккха къоастадаьд из маӀан доаккх. ДӀахо, тӀаккха. وأيا وهيا яха дешаш дий йоах цо. وأيا وهيا яха дешаш. وضعتا, шаккхе диллад, للمنادى البعيد, гаьна латташ вола, шийга кхайкаш вола саг вий, саг вале, хӀама яле, гаьначунга кхайкара дахкад уж. Царна прикрепить даь дола маӀан малагӀа да? Для зова далеко находящегося от тебя, гаьна латташ вола саг вий, цунга кхайкара дахкад уж. وضعتا яхар фу яхар, царна маӀан диллад للمنادى البعيد, дӀо гаьнарчунга кхайкара маӀан долаш да уж. То есть цар царна юхерчунга кхайкаргвий Ӏарбий? Кхайкаргбац. Именно цу дешашца кхайкар, зов еш хулий Ӏарбий, значит, из саг гаьна варг ха деза. А у яхар маӀан хулий? Йой, яхар, вален. Из мо да-кх из. Ая, хьая. Хьая, гӀалгӀаш вале. Хьая яхар ба-кх из. وأي яха дош, والهمزة яха дош дахкад للمنادى القريب, юххера вагӀаш волчунга кхайкара, юххе волаш вола саг. Эд? Из ولكن الهمزة, хӀаьта хӀамзат للأقرب, кхы а гаргагӀа волча кхайкаш да. Шиъ хӀамзат къариба дахкад йоах цо, أي хӀамзати къариба дахкад йоах цо. Ах шаккхе цхьатарра использовать де шаккхе къариба аьнна хет хетац. ТӀаккха цо фу йоах хьал цу духьа? ولكن аьнна истидрак дар вай из. Из хьона хетача хана шинне цхьатарра кхайкаш я-кх са аьнна. Иштта хетадар йоах аьннача, къариб волча. ولكن الهمزة, хӀаьта бакъда хӀамзат للأقرب, кхы а юхе волчунга кхайкача хана оал. То есть أداود оал из. Дехе вий? أداود оал из. Эй? Ва Дауд, яӀни. ХӀама Муслим вале хӀама вий сона, веций? أداود оал из. Ва яхар оал цар, ва яхар да, оршот дехаш кхайкача хана оал цар. Из тӀехьа дусту. وأي яха дош للمنادى المتوسط, юкъера вола саг вий, из хьал гаьна воацаш, из хьал юхе воацаш вола саг вий, цунга кхайкача хана أي яха дош использовать ду цар. Ну, ераш чӀоагӀа редко встречаться ду ара. Эггара хьалха из أي хӀамзат للمنادى القريب аьнна деций? Аьннад. ХӀанз للمنادى المتوسط. Йоах. То есть لكن лаьрхӀа далц? Далц. ولكن яхаш да, дол Ӏатф да цун. ولكن Ӏатф деш ма вий цун исм тӀара. Кхеташ? ولكن الهمزة, لكن мубтада хабар хьадоагӀар, إن أخواتها дарий, لكن. Хьадийрий из мубтада хабар. الهمزة للأقرب аьлча хьахул предложени. Вот لكن الهمزة للأقرب хабар да цун. لكن яхаш. وأي яхар юха Ӏатф даьд исм тӀара, хӀамзат яхача тӀара. ТӀаккха насб даь хулий из? وهمزة, وأي долаш дар للمنادى. وأي да хьона للمنادى المتوسط, юкъерча кхайкаш волча. Иштта да-кх из. Со гаьна воацаш, со юхе воацаш. Из маӀтуфаташ да шоана уж. لكن яха исм тӀара Ӏатф даьд أي яха дош. منادى, للمنادى яхар цун хабар да. РафӀ даьд. ادع яхаш кхайка яха маӀан да, дӀакхайка. ДуӀа де маӀан да-кх ший. أدعو аьлча со кхайка яха маӀан дий. Короче, ер я асмааш дий, хьуруфаш дий, асмааш хьатӀадоагӀа ма яхар цо, муфрад факъат йолча, исмул муфрада факъат да цо насб яхар вай асмааш. Я цу юкъе доагӀа, ая, хӀая, дерригаш юкъе доагӀа, асмааш ма хьатӀадоагӀац. ТӀаккха أدعو сенна хьоахадаьд цо? أدعو хьоахадаьд, потому что из я яхаш дола хьарф ма дарий? Ну, хьанна заменять дора цо я яха хьарфас? أدعو яхаш глагол заменять йора цо. Хьабелгалдаьккха ма йоах цо. Йоах цо дер. Кхы хӀама йоах цо. Кхы хӀама йоах цо. Просто из أدعو да хьона цун смысл йоах цо, я яхачун. Из أدعو дӀадаьккха, из лаьрхӀа-лаьрхӀа цун кугметта я оттадаьд цар йоах цо, хьарф. Из цудухьа йоах цо: بحرف نائب مناب أدعو, гой шоана из моттиг. Из тӀаверза дӀадех цунгара, сенца дӀадех, посредством чего его зовут? بحرف частицей, نائب заменяющей مناب أدعو глагол أدعو. Кхетий? Цу частицани хьахул из йоах цо, зов. لفظا, хӀа, в произношении хьахул из йоах цо. معنويا йоах цо. То есть лафзангахь я дӀадоагӀа цун кугбе. Лафзехь хьадоаладу я. Кхетий? Иштта йоах цо.